Right, yn y fideo yma, ni'n dangos i chi sut i creu cefndir. Nawr, os chi'n gweld gyda'r gêm hyn, mae lefel 1 gyda fi a mae'r cefndir yn llwyd. Nawr, dyw hwnna ddim yn ddiddorol iawn. So felly, dwi eisiau cael llun mewn i'r cefndir. Beth mae angen i fi gwneud gyntaf? Mae angen i fi cael llun. So, peth cyntaf dwi'n wneud, dwi yn mynd ar we, ac dwi wedi darganfod lluniau fan hyn o golgeidwad y Caerdydd, sef David Marshall. So, dwi'n mynd i chwilio am dan o lluniau ac a gweld os fi'n gallu ffindio llun gyda fe yn arbed y bel. So, i tudalen 2 fan hyn i cael gweld os na gwell llun. Ac ar hyn o bryd, dwi ddim yn gallu ffindio un da. So, beth fi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i dewis yr llun yma fan hyn. Right, dwi yn rhoi clic ar y llun ac mae'r llun yn dod fyny fan hyn ar y sgrin. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi yn mynd i arbed y llun i My Pictures. So, fi'n mynd i rhoi clic there a wedyn Save Picture As a fi'n rhoi mewn i fan hyn, i My Pictures. Okay, so fi'n rhoi mewn i My Pictures ac just rhoi mewn fel David Marshall. Right, mae'r llun wedi arbed nawr. So beth mae angen i ni wneud? Wel, i cael y llun mewn fel background, mae angen i ni gwasgu'r bwtwm hyn fan hyn. Mae hwn yn gweud Create Background. So fi'n Create Background a wedyn dwi'n Load Background. Nawr, mae rhaid fi llwytho y background o My Pictures. So fi'n mynd i My Pictures a wedyn dwi'n ffeindio yr llun o David Marshall dwi'n newydd arbed. So i lawr fan hyn a dyma'r llun. Nawr, beth mae angen i fi wneud yw newid maint y llun. So fi'n mynd i Edit Background ac dwi'n mynd i Transform a dwi'n mynd i fynd i Resize Canvas. Nawr, ar hyn o bryd, mae e'n 800 gyda 600. So mae angen i fi newid i 480 a 320. Nawr, mae'r llun nawr wedi arbed. Chi'n gallu gweld mae wedi torri bach o David Marshall mas, ond dwi'n hapus gyda hwnna. Nawr, dwi'n clicio'r tic a gwasgu OK. Nawr, yn yr ystafell, mae angen fi mynd i backgrounds a beth mae angen i fi wneud nawr ydy dewis y background fan hyn. Chi'n gweld fan hyn? No background. Dwi'n dewis fan hyn a fi'n dewis y background o'n wedi arbed, sef y David Marshall. Nawr, dyma y cefndir wedi cael ei rhoi mewn. Nawr, gyda fwy o amser, gallwn ni wedi dewis cefndir gwell, ond dwi'n hapus gyda hwnna nawr, jyst i fel enghraifft o sut i rhoi llun mewn fel cefndir. Nawr, fi'n gwasgu Run Game, ac om sydd fyddai'n gwasgu Run Game, byddwn chi'n gallu gweld sut mae hwn yn edrych. Chi'n gweld mae'r cefndir gyda fi, a fi'n clicio fe, a mae e'n gweithio yn iawn. Okay? Dyna ffordd ych chi'n rhoi cefndir mewn i ystafell yn Gamemaker. Diolch yn fawr.